to tangte pini nilitum kese lamding road ahen pen pran ke amai ke pha along media korte tum Karbi Anglong news Karbi Anglong daily news lapen Karbi berita lapen pay news lapen NK news kerang ke atum hansame churu lo ke bang ni tuma por pen ang chup ha pen nang litum ke bang por churu lo asi people se pini ni litum kerang ke amai phanang kok ma mate kerang ke amai ni litum pini ke doma lake ni tum nang than pon po si non bangke ni tum pu niliri RA la bangke ni tum ex KSA general secretary ake hai amlong ti aben la pu bangke non KSA central committee general secretary ake hai sumit timong la penili KSA lamning road central committee president lo si pini ni tum pharangke amai ke pha bangke thihek pen pharangke amai pini tong sekot pen ke pha bangke panisi nilitum KSA convention amai do det pen mate convention ki jutpo 7-8 nilitum convention 7 ani convention dolo 8 ani student youth rally dolo laswani haladak nilitum along gunda mate ajar lang no tum nilitum mailong same na bang kep bak do nilitum long nang tum pradun si bang lo same ni tu alang tum tame mani tum tame si chok se theng the lam tame lam pen ni tum han nang pu tot phan si mai long bang tame ni tum along mai long munit du jok alang ni tum thang da pu nang chune chi bhong jing chek bang kya de lo si laso amai ju det pen a phi nili da nili bha che dam lo anke nili bha long bang nili hem ha sarum mang ke nili ti pi tum se sang la sarum mang ke nili room lo nili room long bang la lang li tumang la non alang li thomson rong pi ex KSA president la pen ex KSA advisor akachi krong ne pine la chaning leng kun ne pine la hai tum gunda nang toy si longkri ti so pu longkri ti pu alang li la pen alang senang jalo gari hum ni nili hem wang si nili hem nili pe chi adap thu thelang alang le tum baji thok si lom si wang lo nili phan pe neng pu wak si nili ri nili keng nang ot pon si nili phan nang sam pon lo amasi ke wang ke dok mama lo William Tiso la pen Rakesh terang nang ke ot vek bang nang san pon nang chi thur pon i pu ko bor i char chong pon de ji pu ko bor i vek ke Rakesh terang William Tiso la pen men ke la longkri ti la pen jongsi nili hem nili dong nili rai nili korte tum do e manili tum arong sordo e polote nili phala tum nang pon edlo nang kidnap pon et nang lo he hala dak nili tum da korte do la pen korte hian si nili tum adung rai nili tum dora pet pusi nang thek dun long nili ti pi tum nang thek dun long jo ni si ini nili phala tum nang kidnap pon long dalo asi bar la son nang kidnapper mata ke bang jilang samela tum nang kidnapper la tum kai ta ka kidnap han songsi mathawer pulte mo ke bang jilang majok se tame non lom ke motor gari pen si no ha phi the tame palele la si motor gari pen nilita motor gari do nilita motor gari pen nane pini asai phandam no pinen tobara beng na pasik sak na pening nak lo pate mo ke bang jilang ke alang ni tum si adai lamat ci enang po mat alang litum lo pusi alang litum si ke toy lo bang si moni lipini accident incident do ko kulate alang litum si adai do lagi karbeng lo rata ci ni laben pothora dam nili FIR asame nili to PS along keparlo manja thana long same nili tum nili FIR pidam lo alang litum han laben nili phan holadak usi athengnu same nili phan phunu kurisi usi sar same hakhi dolo usi sar loudspeaker pc usi sar tabe ar julong lo je long kring ti bo bangke nili phan ge nang tu tep te deji pu nilong non call recording da do nili lahai chobai chokai lapen alam tham the call recording da do mathe kenang jilang bolote dorkar bolote nili press media long kami piji lapen ako nili hem ke bang satame nili long mohor do a video do yong si ke bang jilang nili kenang sot yong si nili paklang neng bolote nili paklang
sami labang nili hem ke bang lo yo nili hong le ke tet lo bolo te nili phana pon hong se gari do lo la si nili lahai chobai tap te than tap te sila son kidnap ji phan gabor i bang ke nili ke ning duk lo kar biang long arat atas same lage la tumhan dia ye la son kai kida ka kidnap ji phan kit her ke hap tang la non democracy aron kachisong tum hano bolote kit her ke hap kalite jakong pen kalite tangka pen kina lason agunda gardi labangke ilitum kar biang long arat bang kitjata monon pialang litum han dia the deji athema lang ding deji alang litum hala so mailong nang tum phradung stame alang litum ke chesong selo dong chesong ke kang ton lo busi alang litum ningge bek lage hala dak militum hajar sa mundu ke chitong do hala dan itu meeting long enang tum sosial media long dan theklo ini tum hajar sa mundu ke chitong long si hala tum ni yelo tong ke pereduk busi asini ni tum chesong lang nili tum ke chesong tung lang nili pran mesen tik un an nili che do tik ke chesong jilang nili tum ke asi ke chesong dum han nangapa bob don lo busi kar beng long rat ma de hala dak nili tum hajar sa mundu ke chitong da sopta haki dolap eye witness dolap choro lo ni hile ben ke ku Fransi media korte doan tumhan kadawe bang same kero pa jero dak ngai tumhan na chopa onateng kan dak ana pale pot lapen nili tum ingi rapet press communique long ingi rapet ake hai jan sing timung newly elected KSA president lapen nili tum long do nili tum bidisar lo KSA bidisar lo lapen alangli KSA ex general secretary akai amlong ti masih nilin pen ini bangso press meet long bangso perang kia mai long nilin pen ke than namji pu ke nili kachisik bang ke lapuan lo je bangso KSA ke isi constitution dollar isi ingthir era constitution dollar lapen bangso constitution a preamble long si ketok lord nili batai si media long same than pon bom si preamble long ketok do nili nali tumhan apar ju pon ting bangso media hoi pen dak bangso allo bangke Karbi Students Association a constitution lah lo masih la so constitution bang kan nili tom mo ani si apor ke mehut kadawe kabirat phan isi mesen na video sama mesen na kene propagation ba campaign sama nili tom labang ke rata phan pachini ji lapan la so constitution ke la ke infir at constitution si ladak preamble long tok lordo. The Karbi Students Association KSA formed in 1959 aims at creating socio-cultural, economic and political awareness among the Karbi students in particular and the Karbi people in general, and lead the struggle for the Karbi nationalism based on the spirit of democracy, equality and freedom. The KSA firmly upholds Marxism as a science and guide to militant student activism and students for creative assimilation of its movemental orientation. Ladak la second paragraph long si ketok pamido je KSA ke Marxism means inut Karl Marx pu philosopher do alang like communist theory ke pa develop bang lo communist theory leftist hai bang so a thought communist thought lapan communist philosophy ke ban cheng bang lo la so a thought ke lage kachisong okay chi hek pen ba joy ke pen pol de lage kachisong bu phano rat kapa phi hu barat lapan kabyak thep oppressed people tum aphan kang thur pon bu phan sila si Marxism so a thought si as a science bu ason rim pon lo da lapan la so a Marxism a thought pen si isi guiding principle ason en pono likan non pinian ta masih lalo apa muhat aku presiden akhir kan sampai nang itu kadawe thengno ningji pon je alang li ham
dampak si unconstitutional mate illegal activities incident dokolo lake led by longkring ti alang li silit pono alang li risang ho bang trok ne do ni li pudam bu bangke alang li tumhan ni personal enmity ave personal ke chelang state ave thang issues ave sitame tumi bangke la so activities alang tum unprecedented la nili tum asurit lo je alang li tum dampak si alang li hem kether ke habdam in presence of his family member kether ke hab dolo danang du noy nang dun bek nang po pulasan kether ke hab do office nang du noy ha konani nang du noy gari nang ju thamoy pulasan kether ke hab do napen ari kisan constament dolo physically alang han ke touch dolo without his consent alang itum ari ke touch dolo lake nindug mi la bangke itum karbi sulang dorat doan hanstame media hoy pan pachining tung la bangke kese karbi students association longke kitiata la puson activities la puson sailang no bangke promote me la pen kitiata nil tum chekroy dun la pen la bangke momota vedanang ji asi laso incident apu thakta dak preamble long ke mention do nil tum so lahai che protect nang ji laso lahai activities bangke isi constitution long ta isi safeguard do lahai jate lahai avedanang ji la bangke ketok do to democratize and student community and the people as a whole in the fight against revivalism, chauvinism, violence and exploitation, violence and exploitation of man by man, while resolutely upholding the dignity of women, backward communities and the working people. Violence and exploitation of man by man. Inu namunit komame munit pan kether kehap monit hijan labangke tiada promote me lapen constitution longsi isi safeguard do nasi constitutionally ke nili laisi etethini nili pachini pono media hoy apa nili adun thu nili pachini poning tung bangke bangso ke se constitution dollar do ilitum original constitution do kachisong ese kachisong kwa a philosophy a guide pensi kecheng kan stame song bom kese isi movement long ta isi autonomous state a movement long same isi thedung a momentum hut si thedung arul kese tame dolo 1986 kan chenglok non pini ans tame kese ke autonomous state for the cause of autonomous state bangke non pinian tame arjap thep asi ke damtang ani ans tame bangso kese ke kachesonga aloti si dambom lasi non pini uthot pini ans tame ba ke bangjilang ani ans tame kachesong long si ajabi karbia khe kisung asitina kisung long tame kese ke true kachesong a krong si dampo lasi kachesong pensi karbi akhe tame liberate ji naben jogji so I believe do lasi non niltum ke bangjilang arni pan bangke niltum isi declaring tung je niltum bangso akese under the leadership of newly elected our president nilitum president ke hai Jansing Timung lapen nili unan nilitum okremesin anke nilitum thetike nilitum chethedotike bangso kese jitula kachesong filosofi bangke nilitum pareng verji pan nilitum ala so legacy bangke uthot angko peke pon thoji pan sin nilitum kadowe media hoy pen kadowe kabi solangdora pan isi seme isi please and pono pen nilitum karbi anglong akar inai karbi anglong rat akar inai autonomous state performance tame autonomous state movements tame nilitum chesong ponji lapen border performance tame border kisung border crisis tame nilitum chisong ponji lapen teachers atum dormaha ke long le pencheng lo
students atum student and youth atum kisung along stame kacharli hin katora along stame kacharli kisung and sonsuri kisung along stame isipen isi ni tum bor iponji asi lalo lapen son thombang ni media hoi ni pachini pon kangtung mangke ni tum bang ke damtang 8 pen 9 8 and 9 January bangke 8 bangke convention follow lapen 9 bangke student and youth unity rally so bang tam ni pini puthot rada phan pachining tung 8 arni bangke Karbi Students Association convention lo central committee pensi phapono asila so convention long si tom constitution sitame tom ex general secretary ahin pensi kadowe house long isi por hi pono lapen kadowe debate and discussion dolo nada asi debate and discussion do pen api kadowe chedon sarpen kadowe chedon pet pen consensus pen unanimously ni tom resolution deng pono lapen ladake netum president dan secretary newly elect pono president ke lapu Jansing Timung hano general secretary ke nili hano sumit timung asi body bangke ini tum I strength bangke ini tum non matke pangdak delang netum mo next executive first executive long si ini tum angton pen ini tum president secretary pen chenglok vice president assistant general secretary pen finance secretary angton body angton portfolios tame angton designation office bearers tame ini tum first executive arni si ini tum pangdak konfo pen adun tu bangke ini tum non ke bang silang bangso festival golden jubilee 50th Karbi Youth festival golden jubilee long bangke ini tum entrance tame ini tum an ke ini tum sirap donji akan ini tum pamesian ji pansil so golden jubilee bangke KYF bangke mesian dan pacun si kadowe selang dorat pangsame akhir jume pipono lapen ini tum advisor do alang ini pangsame yang tung alam kese alam ti uthak lapen ini tum man akoy na pido je nili pan ninuet inuet le kosan si meeting ke kolon lo ba inuet le kosan si sonsuri nili pan akoy na pido nili pan accusation na pido tame nili inuet kali hokpet ke nili long do central committee member do nili source pen arjulong angkrak pen arjulong arlo lo pen arjulong nili long sirabdun na central committee members tum han anu long ahem dam si ke ther ke hap like statement ba chipi bor I lahai ke practice bang do penang an central committee members tum long ahem dam si ba ahem dam pen kona ne pon dat si son ke ther ke hap do ke ba phere do son ke ther ke hap lok pen ke isi song pareng nang ne pen lake lead pon promote nang ne lahai bang ke si nitum kam claim pen si nitum through democratic pen si through rat akar I long karjab dun rat akisung long karjab dun pen si nitum bangke labangso kese bangke aprang japon po lapen labangso kese pan rat tu maning che thedo ye uthot kachisong uthot aprang pon pupsi ni bangso kese pan ke rat kadowe solang dora ratum aning che the pondo asi ni lan than si hin ban ke rip check lo si pu kyong dung nitum external secretary hin kele pathan ponam tum than pasik sak lo polote nitum ke chengsi ke lo do around do lo arona teng sini nitum ke chiki dam po lapan ladak le deng pon pe pultu nitum akang tu level ta dolang higher commission dolang nitum high court do lapan human right activist do lapan akang tu yang deng lan se akang tu yang deng pultu supreme court do ini human right abodis ke lake topik ladake India ke chikidam nang pulte lapen lalo ngali karju bangke ahok lo yang si ke ther ke hap do pulte tum ke lake obviously lake tum ta ke action ke mane latum ke ther ke hap do bom pulte pilar tum arlo do song ma
एक नंबर latum malong heledo ma latum arlo do party ma kese klam na bong chot kali damtang kidina fram ni like focus media lo bangwe na tum chini media resource ba media person na nili anin tere gabe sa jita crisis te ni nang choni damtang chiklo jonjon ni prang kopinia songa bang thu aphat ahem dam pak sa jo ban det theng si tuar benglo plot ake sorong media lahan ni tumang thegalo pila tum along heli tum arlo do party ma pini insam nangi busi KPLT UPDS KNLF tum hata heli pachiu si peaceful si accord ta johalo non lo ro kopita lo na ro kopita inu bahnia bang putol hai kam claim bom poti pili tum chini ning la sida hu la hai kon ma ke claim ma ke rat do homas do lo do bang chini la sila ke sawek ko la pen tum chipa chongi ban methang self defense pangke itum tan lo chipa chong si protect po la hello ini bangke nitum kese a constitution ni arni sita full la hello kese constitution la so kese constitution ke 1959 kese mang thegdet pen batai tina kese ke karbe khabar song pillar sikhe am or bulo ta 85 1985 ke momentum in thonai pusi kese symbol kadabo larlo kese 85 ningala momentum in thur that thi isi kese correct line do nahi correct line do nahi la pen kese ke ji kachisong a kese khe ban kachisong pia song lo prongte kachisong a character do nahi pusi kachisong a character establish lo lasi kese constitution la hando constitution avia organization ke ajagading suli le seta dak kupia por se goson action ni badak sob dualo lasi dak togere pita non angthun lang mom so tensi la so constitution ki do hot dipendro pipen robinson kro non robinson kro ke avadya lobon dipendro khai dolang alang emile ta manelo la tumta la sikroilo la so phi borsing rong phar la ben bibison ti alang ni tumta la sikroilo la so phi robindro rong pipen hemsing tisu alang ni tumta la sikroilo upening ti la so upening siben longsing taubi la tumta la sikroilo api bangke komol rong pipen kini samel rong hang la tumta la sikroilo la so phi ke amlong ti ben bidatero nilipen bidatero ni tumta la sikroilo nilipi sar the rong hinonga langli advocate alang ta la sikroilo la pen laichan tum hota binut pe laichan ta la sikroilo la pen thomson me simian hota la sikro ang thun na bom la ke kaji song la sida copy lo ke pu dak mhalang le pulo la ke marxism philosophy ke science lo la sida en po tanon recently nikali sini aprang la tum ajhak la so constitution aten ki kroi kre people ki kroi kre bangala hello simion rong pharphan kese president personal lang lita belega party dai musidam lo kese pen sun lo la so simion rong pharphan ke pas sun hot simion bang sumit timung phasi president ar pusi pilo la se inur bari jon pro tum pulo sumit phangke president pilong lin tum se president chui thomson ma se president pinai pulo la se sumit general secretary general chi soteng lo thomson president cholo la pen sumit timu bangke general secretary cholo halake ad hoc isi command hem ching wa si cholo ad hoc committee salam simion damji simion pen thomson claim la ke conference mandate lo tum conference pen si claim lo sita la so simion ki sona phi ke ching wa committee bangke la ke ad hoc lo la ke dane hem ching wa si cherai lo claim bom lo ad hoc committee ke nikan photrok solai nei lake by